Selamat datang di DXA. Sekarang kita bakal ngebahas tentang Esa waktu ditinggal orang tuanya ke luar kota, ditinggal kakaknya ke luar negeri juga. Sampai dia nelpon aku buat nginep cuk di sini cuk. Takut ngapain kayak ya? Nah, kayak Ceritain cuk. waktu itu kan gini, aku kan sendirian di rumah nih kan, sendirian di rumah, habis itu semuanya pada nitip semua kerjaan ke aku kayak Saprem kayak ini cuy. semuanya gitu loh, kayak semuanya. Nah, aku biasa sebenarnya di rumah sendiri, biasa di rumah sendirian. Cuma waktu itu apa namanya malam posisi aku sendiri kan, aku nggak tahu kenapa nih kok udah feeling gue jelek sekali, waktu itu kan udah benar-benar jelek sekali feeling. Terus tuh anjing di luar juga pada ribut, melolong, kayak gitu loh. Ya, tapi aku itu baru jam 10 loh, jam 10 malam. Terus aku apa namanya, aku coba ngilangin rasa takut tuh buat main game. Pas aku main game, aku kayak apa ya, kayak dengar suara apa namanya, dengar suara, bukan apa ya, Angkat kaki. nggak, kalau kali kan lah gitu. Ini kayak suara dum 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 dum, kayak apa ya, kayak tembok dipukul. Nah kayak gitu, percis kayak gitu suaranya. Nah, coba aku sebelumnya biasanya itu kan yang biasa ngelakuin itu kakakku, kaki di tembok, nempel tembok tuh gitu kan, biasanya itu biasa kakakku kayak gitu. Cuma nih posisi aku sendiri, dengan aku suara kayak gitu, dung. Jadi ya merinding. Nah jadi aku keluar rumah. Kan itu posisi apa namanya, lampu udah mati semua, cuma di kamarnya masih hidup, di luar tuh udah mati. Terus aku apa namanya, hidupin semuanya. Apa namanya, aku keluar, aku diam di belakang loh, duduk di belakang main sama anjing. Habis itu satu anjing punya aku ajak masuk, satu aku ajak masuk ke kamar, habis itu dia tuh kayak ketakutan gitu, anjing itu sampai kayak ketakutan, sampai ekornya turun, sampai aku anjing ketakutan kayak gitu lah, ekornya turun dan nunduk, nggak apa namanya, kayak ketakutan gitu lah pokoknya, anjing ketakutan. Nah, aku heran, anjingnya kok takut gitu loh, terus itu kata-kata banyak orang tuh bilangnya apa namanya, anjing tuh bisa melihat yang kayak gitu, terus tuh bisa ngerasain kayak gitu loh. Nah apa namanya, waktu gue ketakutan, aku kan bingung nih, kok udah bisa ketakutan sampai kayak gini gitu loh, ketakutan. Nah lalu aku coba apa namanya, aku ajak lagi keluar dia, aku ajak keluar. Terus tuh di apa namanya, di luar tuh biasa ya main-main ada jingkrak gitu, main-main nggak jingkrak nih ya, main-main. Terus tuh udah biasa aja, tapi waktu sekolah aku udah ketakutan gitu kan. Nah sana ada kayak tanya gitu, terus tuh aku tuh udah jam 11, aku masih tetap di luar, sama apa namanya, hanya minggu main biasa. Jam 11 udah mau tidur nih, udah mulai ngantuk, udah mau tidur, udah mati lampu, udah semuanya mati kan, udah semua kekunci. Nah waktu aku udah mulai tidur kemarin tuh, aku udah mulai tidur, cuma kayak apa ya, itu kayak suara
pintu tuh pernah dengar nggak sih? Kayak orang buka pintu krek gitu. Nah, krek nih. Nah, itu aku ngambil apa namanya? Aku ngambil sisi positifnya aja loh. Oh, sisi positifnya paling tuh angin atau bla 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 gitu kan. Dan tuh angin gitu. Soalnya pintu kamar mandi ibu ke pintu pintu kamar mandi ibu itu kan nggak apa namanya nggak bisa ketutup loh, bisa tutup dari dalam dari dalam dia kan angin tuh jeduk, jadi kan cedak gitu. Aku cetit pintu di kamar mandi ibu gitu kan, dan terus itu suara itu udah ngulang, tapi pas itu emang angin lagi keras sih, emang angin lagi keras, cedak gitu kan. Ya aku maunya tuh kamar ibu aku ganjel pakai sesuatu benda atau apa gitu kan, aku tak ganjel. So aku udah ganjel gitu, aku balik lagi ke kamarku, aku udah mau tidur. Nah bunyi lagi pintunya, cedak. Loh ini kenapa sih gitu loh. Aku mikirnya kalau angin keras mungkin sampai masuk rumahku ini luar biasa sekali gitu gitu. Kalau angin keras tuh sampai masuk rumah, sampai buka pintu kan luar biasa banget kan ini. Keluar lagi, terus tuh seingatku nih, semua kamar udah ketutup ini. Dari 1, 2, 3 kamar ini udah ketutup semua pintunya. Kamar kakakku tuh buka pintu yang kamar aku. Dan sana Ngeri. kamar kakakku buka pintunya. AC-mu lu mengerikan. Mati yuk. Mati AC-nya. Kan menurut kamar kakakku tuh ke apa namanya, buka pintunya kan, aku mikir Lanjut. seingatku Belum horornya nih belum. seingatku udah ketutup semua pintu ruangan udah ketutup, udah kunci dan segala macem, aku bisa kebuka gitu kan. Tapi aku mikirnya paling aku lupa tutup gitu kan, aku nggak, maksudnya aku posisi sendirian di rumah, aku langsung ngambil negatifnya gitu kan ngeri sendiri juga gitu kan. Itu ngambil positifnya paling aku lupa tutup gitu, tutup rapat, udah mau dicetek gitu. Masuk gue kamar, duduk main HP, main Instagram, YouTube gitu. Kembali lagi, ceklak, suara pintu kebuka, ceklak. Dan itu udah mulai apa ya, udah mulai creepy lah, udah mulai serem. Ceklak, aku diam. Sumpah. Terus aku apa namanya, aku keluar lagi aku dari kamar, keluar lagi, pintu kamar aku kebuka lagi ya. Aku nggak tahu nih siapa yang buka nih ya, aku nggak tahu nih. Aku mikiran nutup kurang rapat, tapi kalau udah rapat sampai nggak bunyi ceklek gitu nggak mungkin bisa kebuka ketiup angin. Yes. Sampai ketiup Maksudnya angin. itu serem di sini. Sampai ketiup angin. Nah setelah itu apa namanya? Aku buka pintu kamarku. Biar aku bisa lihat apa yang terjadi. Apa yang terjadi itu, aku buka pintu kamarku, aku tidur di sana. Pas buka pintu kamar nih, merinding ya. Takut ya. Waktu aku buka pintu kamar, aku buka. Itu kan live kelihatan langsung ke kamar aku. Oh, live. Langsung. Live. Aku buka. Waktu bunyi ceklek, aku refleks langsung nurun HP. Ceklek, cek. Jadi gara-gara kita was-was juga kan, sebelum-sebelumnya udah 2 kali kayak gitu, udah 2 kali. Jadi waktu bunyi dikit ya kita pasti refleks kan, masalah kita mungkin udah ketakutan atau gimana, itu pasti refleks buat ngapa-ngapain gitu. Aku refleks, itu benar-benar emang kebuka ya. Nah kebuka deh kan. Terus itu gimana ya? Aku keluar nih, aku diam di depan pintu kamar nih, aku ngeliat pintu halaman.
lihat tuh. Bisa aku buka gitu kan, aku mikirnya kalau dalam ilmu fisika ini nggak masuk akal nih gitu kan. Udah tuh aku udah benar-benar takut sekali. Aku sampai telepon teman-temanku, sampai dimasuk telepon juga ya, dia mau tuh teleponnya jam berapa tuh telepon malam-malam nih pun aku nggak suruh tolong. nginap. Dim tolong dim sini dim nginep dim, aku takut. Tapi kayak waktu itu ada apa, ada kuliah ya, kuliah pagi ya. Lupa. Dia bilang ada acara tuh kayak paginya nggak bisa nginep, mau nggak mau aku begadang sampai benar-benar pagi, sampai benar-benar ada cahaya matahari. Setelah itu aku udah lupain loh, aku udah lupain kan, aku udah lupain. Waktu sore besoknya nih, pas sore besoknya jam waktu aku mau sembahyang mau Banten, waktu mau Banten aku mandi terus sekitar jam 5:30, 5:30 sore loh, nih sore masih terang, sore setengah 5 sore, jam 5:30 gitu, jam 5:30 aku mandi. Aku kalau mandi kan biasa dengar lagu gitu kan, itu lagu aku mandi biasa denger lagu. Cuma sebelum mandi itu gue sih apa namanya, santuy dulu, kalau mandi udah rokokan dulu, santuy dulu, sambil main HP ini, sambil main HP. Set itu kamar mandiku tuh apa ya bahannya apa ya, akrilik Kaca plastik. Ya kaca plastik tuh, akrilik tuh. Jadi waktu itu aku udah tutup semua pintu ketutup nih. Itu gara-gara masih terang, aku enjoy loh, berani aja gitu kan. Pikiran kemarin tuh udah benar-benar ada gitu. Itu gue nyantui itu pintu kamar mandi jelas banget, jelas sekali. Itu kayak apa ya, kayak ada orang mukul pelan, cepet lari, dan suara langkah tuh kedengeran sekali, pelan, kayak orang jahil loh. Dah, duduk langsung lari. Aku mikirnya nih, kan ada nih teman kos belakangku nih, di kos belakang nih si Pak Ijo kan biasa jahil ya, Jo aku gituin kan, Jo. Tapi misalkan kalau ada orang masuk, suara pintu belakang pasti kedengaran kan, gerbang pasti kedengaran. Nah, aku mikir tadi ada suara gerbang nggak ya gitu kan, tadi ada suara gerbang nggak sih? Enggak sih. Habis itu apa namanya, aku keluar pakai anduk, aku lihat dari jendela, gerbang masih ketutup sama pintu belakang masih tutup nih. Dan dari sana aku langsung, wah Saito ini ada apa nih gitu. Asem nih, ada apa nih. Habis itu aku mandi lagi ya, aku udah selesai mandi, udah tinggal andukan. Pas aku andukan tuh aku belum buka pintu kamar mandi loh, belum buka. Waktu aku buka itu demi apa tuh, waktu aku kan bunder udah pegang tuh bunder. Waktu aku buka itu kayak, maksudnya mungkin udah berada semua kan, kalau pintu apa yang bunder dulu biasalah di kamar mandi tuh yang ya bunder tuh gitu. Misal kalau kita mandi kan tinggal tekan ceklek gitu aja kan, ceklek gitu. Habis itu waktu kita buka klak pasti gitu kan. Kok ini enggak, ini kayak waktu mau buka tuh kok ada kayak ngelawan gitu kan, krak, tak rasa krak. Setelah itu tiba-tiba kayak apa ya, kayak itu kayak apa ya bilangnya, bener dilawan gitu loh, gitu loh. Kita mau buka ke kiri dan ke kanan gitu, duduk gitu kan. Aku diam nih, nggak aku buka nih pintu kamar mandi, aku masih diam di kamar mandi, aku buka pelan-pelan, aku tadi aku melawan gitu kan, aku diam, aku buka pelan-pelan. Pikiranku ini aku buka pelan-pelan tuh udah ada depan mata gitu kan, aku takutnya kayak gitu kan, kayak film-film gitu loh ya kan, gitu kan. Aku takutnya kayak gitu. Nah, habis itu waktu aku keluar dari kamar mandi kan ini kayak masuk gang gitu, gang kecil. Di sini sepatu, di pas depannya ada cermin, ada kaca sama wastafel buat muka gitu kan. Pas aku jalan
otomatis kan kita pasti ngeliat ke cermin kan, ke cermin jalan itu kayak di belakang tuh kayak apa ya, Eh, kayak rambut kayak rambut kayak rambut apa ya, kayak rambut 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 keribu keribu menurut keribu rambut keribu gitu di sebelah kananku. Kamu jangan, jadinya refleks aku langsung noleh, refleks aku langsung noleh dan nggak ada apa kan, nggak ada apa, aku bodo amat aja, orang aku mau mantan kok gitu kan, ini aku mikirnya juga ini rumahku ngapain sih di sini itu, pasti di sini besok aku mantan besok mantan sembahyang. Nah waktu aku sembahyang itu ke tangga kalau sembahyang tuh pasti anjing gue tuh nemenin gitu kan, pasti nemenin, kalau kayak tadi itu pasti nemenin. Nah di balik ada kayak gapura kecil yang di sanggah dulu, gapura kecil tuh kayak ada yang ngintip gitu kan, jelas banget sumpah ngintip, dia kayak pelan-pelan gitu tuh, dia kayak penasaran orang ini ngapain sih gitu loh. Aku juga pengen orang ini ngapain sih di sini gitu loh. Terus aku mikir, wah aku udah bener-bener gak konsen, aku semuanya pernah aku gak konsen, terus aku mau ngomong, akhirnya aku pergi, aku cerita sama temanku, ada temanku, aku cerita sama dia bilang bla bla bla, paling gue kecapean juga bacot gue. Dan waktu itu dia apa namanya, dia emang kayak orangnya campas sih, emang kurang ajar banget dia bilang kalau gitu. Dia datang ke rumah terus dia bilang mana yang mana yang ngomong gitu sama mana panggil kayak gitu loh. Jadi kayak nantangin ya, kayak nantangin gitu. Mana keluarin di sini suruh ngomong sama aku gitu. Aku kasih rokok sama kopi gitu dia bilang. Habis itu dia bilang, wih jangan gitu ngawur kayak gitu kan lu, ngawur kayak gitu, orang ada apa kalau kayak ini biasanya ya gitu dia. Ya aku gitu pas nanggung ini malam nggak ada kencing nih, saat kencingnya ya aku begadang udah dari sampai jam 4 pagi, terus sekitar jam, kalau nggak salah ya antara jam 2 atau jam 3 gitu lah, antara jam segitu. Soalnya waktu itu aku sempat ditelepon antara jam segitu dia tuh kencing, langsung dia kayak lari, kayak ada ketakutan lah, dia tuh langsung pintu kamar langsung dobrak gitu, wih kenapa gitu, dia langsung bilang sama kuat saya itu kenapa ki, nggak kuat cuy, dia bilang kayak gitu, dia bilang aku nggak kuat, kenapa gitu, aku nggak tahu tuh apa tuh di bawah kursi yang tadi diam gitu, dia bilang kan. Aku nggak tahu apa di bawah kursi yang terdiam saja juga. Dan emang sih dia bilang apa namanya, apa ya, ada yang jahil gitu dia bilang. Tapi aku mikirnya ini rumah aku kok yang ngapain sih jahil gitu loh sini gitu loh maksudnya. Memang ada berarti. Ya aku ngapain sih di sini gitu loh. Jadi ya aku berarti emang ada gitu loh. Dia maksudnya Numpang lah. iya kayak gitu dah. Cuma ini udah rumahku dari kakekku, dari kakekku dari sebelumnya tuh, masa sih ada gitu loh. Jadi ya kayak nggak percaya itu, cuma waktu ceritain emang gitu, namanya orang jahil gitu. Ya udahlah mau gimana ini, ngusir nggak, cuma aku nggak bisa buat apa gitu. Jadi lama-lama biasa sih, ada suara gedor-gedor udah biasa aja, suara jendela dekat apalah, pintu lah, terus tuh suara air lah apalah, itu udah biasa loh. Nggak ada manggil ahli-ahli. Maunya manggil sih, cuma biar seru dikit loh hidupnya gitu.
nantang coy. biar serius gitu maksudnya makanya bener jaga gitu bener kalau dari dulu kan asik gitu cak Biar selengean dikit. gitu cak Biar selengean dikit. Tahu. Lanjut. Manggil gitu. Sumpah. iya kenapa denger ini berapa lagi Gak beres rumahnya ini. Setengah 4. setengah 4 3:22. Ya mungkin cukup lah sampai di sini. next kita bakal ada video lagi pantangin terus di channel ini. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga kita kedepannya bisa semoga kita kedepannya bisa membuat video yang berkualitas lebih dari ini lagi. Terus dukung channel ini. Sampai jumpa. See you in the next video. Thank you.